Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Ya, betemu baru kitai peninga ba tusun ke sekali tu iya tusun ke 31. Aku udah merindang kita sepagi tu tusun 28, 29, 30, tu tusun 31. Menyadi empat tusun udah danjung aku au. Ah sehari tu kena kitai beperindang. Bisi awak aku tetap nganjung iya. Em enda minta ba kita menyadi tai ke ulih nganjung nyampau nya tetap danjung aku. Au ah. Nya alai ba ujung tusun ke 30 sepengudah Keling ke pia padi enggau Enggau emparan nya baru sebayan ke ninga jaku nyemuring gading ngah angin lalu. Dia da sida tiga menyadi teperansang amat ati. Tu memaya iya ngereja ke bala paulap bala peninga kita enggau aku ba tusun ke sekali tu. Oh bediri da keling enggau keping padi. Dia da keping padi lalu bejaku ngagai paulap. Udah nyunggal. Ni agih ke dipantap aku dunggal, pia ku iya. Huh. Nya mapa ulap tadi peninga. Ninga Keling ke nanya, ni agih ke dipumpung iya pala entara sida tubuh lapan nya. Pia mega ke pia padi iya bediri. Ni agih dipumpung pala. Nya apa ulap lalu merening. Enggal. Milih kediri empu enggal au, lapan iku nya dia. Oh, ti ke nya nadai salah nya nunggal. Au enda salah. Laban tu lapan iku dunggal. Asai aku semua kami ari Panggau Libau ngambi ke bala kita ditu mega ngelala. Aku nadai nyeliah ke enda bega belalai. Di, aku ngangkat ke bala aku. Pia deh ku iya. Nyadi aku mekeling ngagai kita ke enda kala meda aku ngambi kita nemu diatu. Lalu tu sepiak tu aka aku mah. Iya meraung nirau. Pia deh ku jaku enda sebut iya kemping padi bujang meli besi nyadi enda. Huh ngena nya ai nyebut. Pia mega nya akan aku laja lemua ka kita kala ninga. Lalu bediri laja. Pia mega ga sebut tai baru tu makan aku bungai nuing. Pia deh ku iya. Peda bediri ga bungai nuing. Nya baru sebut iya baru. Akan pungga iya bediri. Nya alai bala sida sama bela bediri. Nyadi kami tu enti dungkup ka. Nadai salah ti enda dungkup mega enda ringat. Pia dek ku jaku. Nyadi begitu tu bala akan bala menyadi aku ari menua Panggau Libau. Ngelak ke kami duai medulu ngambi ungkup kediri empu. Nyadi kita tubuh tiga akan uhh nganti kami duai aka udah dulu mah. Pia ku Keling madah agai Bungai Nuing Laja enggau Punggal. Au, nadai nyekal. Nya alai kempia padi lalu nelai ngagai Laja. Ingat, ti kami duai udah mumpung pala enda tau enda mekechit ngagai Meligai nyin enggau panjung-panjung kami duai kitai sama mekechit. Dia deh tiang meligai nya enda tau enda ditanggung dichabut kitai naban ke langit. Pia deh ku jaku kemping padi madah ngagai Bungai Nuing Laja enggau Pungga. Au meh pia deh ku jaku. Nya alai merening semua orang keling maya tu. Pening ke setak, pening ke setak ulu ili semua, perati ke semua dia. Nya baru matai mening ngagai apa ulap. Huh. Pia mega lalu deh pening ke ngagai tuai jerit rengung langit. Semua orang nya meda magang-magang. Keling iya lalu nyintak Duku iya menyadi maya nya ba mua bala mayuh. Lebuh maya Keling nyintak duku iya bekeberai iya, ujan nyala labuh ari langit. Iya ga panas naka iya pemisa. Ni. Nangkan ke enggi Keling nyadi hari lalu beribut. Nyuba ka ka kudi mangka ke menua nya nyuba kesuling semua utai bemunyi. Rumah asai ke dipuput ke biau balai nya berenyang asai. Kemping padi Bujang Melayu Besi iya mega nyintak duku iya seduai dua diri menyadi. Ngenung semua orang meda. Nya nya memparan iya ke ngasai ke semua utai ke nyadi. Tubuh iya getar-getar. Perasap tubuh emparan daripada orang. Hah. Ni menyadi. Nya alai bala peninga muak kari li laban nyandau enggau apai iya Uncha udah mali diri empu ngagai orang ke da tukar ba rumah pasung menyadi din benung ba mua dulang. Nya maki Manang Burik. Iya megai sangkuh iya menyadi. Ni maya sangkuh deka ditikau ke ngagai orang dipugu tanju ke benung mayuh berintai. Tada sepu iya mata sangkuh lalu teludah iya. Jaku Manang Burik ke munyi tu lebuh ngeludah mata sangkuh nya kenu ku ensera. Nya. Dih enda tau enda pulai ngiga sapa orang ke udah munuh aku setengah pendiau idup enggau mati. Nya alai enda mayuh peminta aku pulai ngagai sapa orang ke empu tubuh nya ke bempu dih lalu pemulai dih mega meri jera meri rita ke pedis penapat nyentuk ke ulih lesi bebadi. Laban tu ditikau ke aku ngena pengeringat ngena dendam aku. Laban iya dulu mungkal nanjal aku. Ngarap ke ila ila nadai agi munsuh ba tubuh iya ke ulih saru penemu ngagai kami menua. Nya alai ngagai di sangkuh kedudi hari sapa bala anak tesak uchu ichit manang burik tetemu ke di. Iya meh pengidup kedua kali manang burik ba pengidup ke ka datai. Nyong. Jalu teludah manang burik mata sangkuh nya. Pia mega mua kari ulu. Bujang Lang bintang kebelik mandang. Ngeli iya menyadi nyu betaring. Lalu deperening ke ngagai. Menyadi iya rimau bekengkang. Anak Raja Langit seduai iya menyadi rimau bekengkang laki sayu datai ari menua Tuchung Bukit Bendam. Seduai dua nya. Nya alai Bujang Langgai Tajai Lang Layung. Huh. Pia mega menyadi iya selambar bulu biak Bujang Medang. Matenyung ila diri empu. Sama bela besintak ke duku memagang. Nya alai bala peninga lama ga kitai udah bayam tu baka air tanggung keling enggau kepil padi duku seduai iya dituju ke ngagai mata hari benung tak nyadi endar delangit. Nyerumba angin kudi ke baka nya. Huh. Nyerumba mega enggau ujan telian kelabuh naya. Enda mukai-mukai disangka mantap sida tubuh lapan kenu ku ensera. Tang meh mata duku kempia padi enggau keling enggau panjung-panjung seduai kenu ku ensera tadi dipentap ke ngagai gerasi dua iku. Peda pala gerasi dua iku terlalu meketik tama ngagai dulang. Nya ni. Tak nadai nyangka orang. Ngenung mega memegang orang da rumah panjai Apai Ulap. Ukai mantap tubuh lapan nya tang mantap pala gerasi. Entuk ke darah gerasi nya kenu konsera tan sambur tama ngagai dulang. Nya meh Uncha, tuai rumah Uncha kenang udah disemaya ke ba siri danji Panggau Libau. Iya enggau panjung-panjung ti rumah Uncha kenu ku ensera. Enda patut bula aku Uncha manuk banda anak Keling enggau Kumang ari menua Panggau Libau. Aku nikau ke diri empu ngagai Dulang Sepuh. Antu Gerasi tu. Aram kitai tubuh lapan sama bela ngali ke diri empu ngambi ke bala bukai enda sempat nyempulut diri empu ngena darah Gerasi dua iku diri menyadi. Nya alai bala peninga enggau panjung uncha Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang enggau panjung mega Raun Irau nya meh Bujang Semping Padi Belimbing Besi. Dia da bala bukai sama bela manjung mangu magang da tanah da tengah laman. Munyi ke begugu munyi ka runtuh. Da sungai da baruh din begugu mega ai ngebah ke diri empu da gasak ke emparan Raja Naga Tasik laban iya nganti bala orang ke ngelabuh ke diri empu ngagai ai ngelari ke diri empu. Pia mega tutung ulu bedemung. Ke begulai enggau Junau semalo lemai, begulai enggau emparan di tengah laman seduai lelum kechit kuta menua. Enggau panjung-panjung sama bela nyintak duku diri empu nya baru bala Pau Lap nemu lama sida udah dipelung bala munsuh. Nya alai bala peninga Manang Burik sertai enggau panjung Keling, panjung Uncha, tuai rumah Uncha dia da sangkuh tadi menyadi tanda tikau ke mua Karili. Sangkuh nya tadi nitih ke peneka pinta iya ajih iya ngiga tubuh sapa ke manchak iya suba. Nya. Huh. Pilah mata sangkuh bekebelik muak karili sida lalu numbang ke pintu kuta menua muak karili tekenyit mema magang semua bala paula manuk sabung lalu nyengkau senyata sida iya nya begugu rumah panjai menyadi. Nyusai ka rebah tumbang. Nya bala orang ke nembiak, bala orang ke tuai ngasai ke apu. Semua ke utai utai ke udah dasai ke orang ke lama suba ke dikereja ke Apai Ulap tu medasai ke menua iya. Ya. Nya alai lebuh maya Apai Ulap ke ka nyintak duku iya, iya meda orang Panggau udah lesap nadai agi bediri ba entang nya. Laban Keling udah madah ngasuh sida iya nanggung meligai tinggi. Pungga ba tiang sepiak pia mega kepia padi ba tiang sepiak, laja ba tiang sepiak lalu bungai nuing ba tiang sepiak. Empat iti tiang sida iya lalu ditengah-tengah keling ba baruh. Nya malah ngapu baru keling. Dia delangkau nya tadi meligai tinggi lalu terangkat gasak ke sida tubuh lima kenu konsera lama agi meligai nya tinggi agi. Lama agi tinggi agi. Dia de meligai nya tadi te lalu debai sida tubuh lima nerebai ke terimpu nyuruk remang nyentuk ke nadai dipeda. Alit ati berati ka. Gasak ke keling enggau kempir padi. Sia seduai nyudah ka. Nya alai Tutong lalu madah ngagai bala bukai. Bala akan enda sida lama. Sida deka natai ke terimpu. Sida ka ngabis ke pengawa. Kitai mengereja. Dinga begugu menyadi bala orang bepantap besatup mua ke hari ulu. Nyatup sida Bujang Lang. Nyadi emparan nya baru sebayan. Iya lama endar. Gitik-gitik. Tang meduku iya tadi nyabur iya ka lalu nadai pansut nyabur emparan. Huh. Selalu nadai delua ke iya menyadi bendar amat iya. Gegitik tubuh iya. Nyadi bala bukai udah mekechit ngelunggah tenya nya tadi kuta menua betachah bala orang pantap kiba pantap kanan. Tang paran bediri degi-degi tu ke ngasuh anak iya Bujang Langgai Tingang. Nyadi Bujang Langgai Tingang iya lalu bejaku ngagai apai iya emparan nya Bur Sebayan. Nama te kerenti da apai? Pama enda alah da ibuh. Enda ibuh mansut ke nya. Pia deh ku jaku. Tang emparan iya agi bediri degi-degi. Bendar iya menyadi ka mansut ke nyabur sebayan iya tang lalu nadai pansut. Apo. Ni. Nyadi sida tubuh lapan kagih betunga ba entang dulang nya tadi laban. Ke ukai orang sengapa endang orang berantu orang ke kering. Mudah amat muka tanchang tali nya sida lalu bepantap enggau orang. Ngi uncha laban ke nadai megai duku maya nya menyadi tanggung pangka kia meh orang. Nya. Bendar amat. Dia denda mukai-mukai meda uncha tu tadi ke kering endar dipeda iya nadai ngena duku pantap enda alah pantap. Pantap enda alah pantap. Nya bebujang tikau sepalang pedis amat ati meda mensia nya. Nyadi apa ulap bediri menyadi. Sigi enda bala orang bukai nya mantap apa ulap. Engka sida udah nemu nya ukai ngi sida iya. Nya alai bujang ti ka sepalang iya ke nyemak ke terimpu ngagai uncha meda uncha kena lah pantap orang menyadi nulih tama duku. Iya mansang. Tertangkap iya uncha nya men seduai bibat ba tanju nya peda seduai lalu labuh ari tanju maya peninggi tanju menyadi labuh seduai ke paruh ke tanah. Din seduai ngerekak pangan diri empu sama bela enda beduku. Tangkap, dempas, debukut, detendang, semua dikena memagang nyadi duku ja empai dikena. Berani bujang tikau sepalang. Nya alai niga mega baka nya. Huh. Enda ulih kira ga meda bujang tikau sepalang ke udah ngereja ke nya niga ke degela aya perabung pumpung. Iya lalu nyintak duku iya. Da nya tan satup iya. Enda sengapa orang ke satup iya menyadi. Iya amat nyatup orang ke sebaka enggau uncha nya. Unching disatup iya. Nyadi unching laban iya ke bisi duku iya ke diberi apai iya. Nya alai duku seduai tu bening satup mata. Nya meh unching lalu bejaku enggau iya. Pandai nemu landik di ngiga tangkup diri empu unggal niga. Pia ku Unching bejaku, Au meh ti dingai enda enggau aku. Nibuh ditu tu unggal. Ngin laban aku nemu gela di deperabung pumpung. Din tua datas ngalih kulit ari perabung endur tua bepantap. Pia ku Uncha menyadi. Ada bekechit Uncha. Ngagai tula perabung atas din ngulih kulit ari ke dipeda orang. Ari titih ke niga nya men seduai am tetepu legit din seduai bepantap. Nya. Bendar amat. Seduai ngereja ke pangan diri empu. Jalai ngenang ke orang ke menua muak ke ari ulu ke bebendar endar ngereja ke pangan diri. Sida Bujang Lang dansar ke orang sekeda. Pia mega, sida mega bekenya ngansar ke orang. Ukai semuti ari setak tanju lalu nyentuk ke rumah. Ari baru rumah, semua sida dipelung orang bemagang. Mayuh ga panjai menua Paulap ne menyadi. Menchum tekerik, baya nyu pansut taring seduai menyadi duai rimau bengkang munyi ku aku. Bujang Renggan mega bekenya, iya ke ngereja ke orang nyaup Bujang Lang ke muak ke hari ulu. Nya alai ku ngeleka kita dulu menyadi emparan lalu empai ulih ngelua ke nyabur iya. Keni enda udah iya ada baru suba. Enda tah menyadi nya nyu aku ke ngena nemu nyebut nya ngarap ke nyabur sebayan agi ba tubuh iya. Bekeni ku runding kita menyadi aaa tau taip aja penemu nadai salah. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga mupuk aku.